Hamjakma borok kwma khe, hai khe ba thangwi pai khe, kwtal kebo haino hai phai pai phiro. Phiya hamjakma borok swlaijagwi thang khe, bono tai agini hai mang glak. Kebo nono hamjak khe bini belai care khaimani, se kelekmani, abono tomono nwng soi man ya khe, bini belai care khaimani no nwng tekto wngjago hinkhe nwng bono hamjagwi man ya. Haiya khe o borokni bagwi nwng chaya borok. Bini belai hamjakmani, haiya khe bini belai care khaimani no tomungno nwng soi man ya eba tekto hai ma tongo. Hinkhe nwng kebono hamjakma asa ta rwdi. Hamjago hwnwi bo ta sadi. Tamo hinkhe je kubui bwkha bai hamjaknai, bo nono che kwlangnai no. A borokno nwng soi man ya khe, nwng bini bwkhao tekto ta rwdi. Bini langma bai ta thwngdi. Keboni yak romnani swkang bono gana tonwi da mano, tai bini che kwlangmarokno soi da mano, a borokno waisa phano wngthwng uansugwi naidi. Hai phano twrwk twrwk nini rwma tekto bai kebo swlaijagwi ta thangthwng. Tamo khe swlaijagwi thangmani abo belaino tekto. Kebo nini bagwi o swngcharo naisingwino tongo. Nono twiwi bini hamjakmani aswk hwnwi mari kwrwi. Joto jora nono twi mangno che keleknai, tai nwng bono twiwi bini tongmungno bujiya hinkhe abono karwi bono teibo tekto rwo. Thak nangya wngo hinkhe le o borokni tektoni mari tai aswk hwnwi tong glak. Borokrok hai kheno swlaijagwi thango. Borokrok swlaijagwi thango. Kebo bai sak nangya hinkhe, kebo bai tekto rwjak khe, nini rwmani belai tekto bai borok twrwk twrwk swlaijaknani chengsao. Nwng wngwi mano, kubuini kebono kwtal thwngmo manai. Phiya kebo swlaijagwi thang khe, bono agini tongmung hai khe tai kiphilwi man glak. Kok saui mini kelegwi tongnai borok bo salsa siring siring wngwi thango, saichung wngwi thango, keboni rwmani tekto bai. Sak nangjakya wngmani simino borokno swlai rwi mano. Tamo hinkhe jotono bebak soi man phano sak nangya wngmani no kebo soi man ya. Aphuruno borokrok nijino swlai khibi-o. Abono hamjakma borokno swlaijakna ta rwdi. Jora tongsak bono kaham khe gana-o romwi tondi. Borok kwmai thang khe tekto wngya, tekto khe aphuruno wngo. Hamjakma borok swlaijagwi thang khe, nini bagwi tongmungno kebo swlaijagwi thang khe, aphuru nwng nijeno apsut ma khainai. Nuknai jotono thik tongo, phiya borok simi tai agini hai wngliya. Paithago jotono no hambai ani viewers rokno. Tongmano norok naithokjak khe subscribe khai rwdi, like khai rwdi, share khai rwdi, comment khai rwdi, bwkha baino norokni comment important, norok comment khai sadi. Bomo hai nangjak khe video no. Hambai.